puas nyob ne? Kuv tuaj yaum nws wb pab saib yaig na, khob. Puas nyob tsev no maum Lub Tawm? Nyob kawg, tuaj los? Aw, tuaj kawg, maum Lub Tawm, hnub no koj puas khoom na? Nyob xwb mas, koj hais dab tsi na? Ab, nim yuav muaj tsi na. Tuaj peb hnub no zoo kuv tsis zoo nyob li, kuv thiaj tuaj yaum koj wb mus saib yaig na. Yog koj khoom ces koj kuj nrog kuv mus saib yaig. Ab, saib ntawm twg na, twb hauv peb zos no twb tsis muaj saub ne. Ab, hauv peb zos no tsis muaj saub mas tab sis mas hnub ib kuv nyuam qhuav hnov peb ib niag niam tais mus saib nyuam qhuav saib los, nws hais tias nyob hauv peb zos no nyuam qhuav muaj ib tug me nyuam tub sawv saub tshiab mas saib leej tag kev no na. Es kuv thiaj tuaj yaum koj kom wb mus saib na. Mus kuj mus, wb mus yaum Maum Taub thiab yom. Ab, xyov niag Maum Taub ntawd xyov nws puas nyob tsev, ob peb no tsis pom nws tshwm li as. Nyob kawg, hnub ib nws qhuav tuaj txog yog nram peb ne. Ntawd los ces pais, wb mus yaum nws saib nws puas nrog wb mus. Ab, qhov rooj qhib lug nyaj nyob kawg. Maum Taub, Maum Taub, puas nyob na? Maum Taub, koj puas nyob tsev na? Tus tuaj kuv thiab ne. Neb tuaj Maum Lub Tawm thiab Tswv Qab? Tuaj mas, sawv no wb nrog koj tham soj. Muaj tsi ces hais kiag mas, tsis tau kuv sawv tsi. Ab, tsis muaj ces tsis tuaj mas, kav tsij sawv los no, nrog koj hais os, nrog koj tham peb lo lus soj. Muaj tsi tiag, tsis hais kiag xwb tseem tau kuv sawv thiab lauj. Txhob nkees mas, pw hnub no. Zaum, zaum tso mam hais. Mus tau mus tau, yog koj nkees los pw dua hnub tas li ho. Paub tias sab li cas. Sab mus koj ces kuj nrog Maum Lub Tawm wb mus saib yaig los pob. Es neb mus saib yaig dab tsi thiab na, thiab mus saib qhov twg na? Ab, tsis saib hauv zos no xwb mas, hnov tias muaj ib tug me nyuam tub nyuam qhuav sawv saub tshiab, saib leej tag kev mas txob tes taw na. Es ob peb no kuv tsis zoo nyob es kuv thiaj tuaj yaum neb kom neb nrog kuv mus saib yaig ha. Mus ces mus xwb tiag, cas zoo nkaus li ob peb hnub no ntshe kuv raug ho es kuv nkees li nkees ho tsis pom pw li pw na, yeej tsis xav noj ib lub mov li ho, mov los kuj tsis ua lawm noj ho nkees li nkees na. Ob niag neb tham ntau dhau li os, twb yuav tsaus ntuj es tsam peb mus ces ho tsaus ntuj thiab mus. Peb mus saib tsam peb tsaus ntuj mus tau, pais, yog koj yuav saib ces peb pais, mus ke. Pais kuj pais lawm mas. Nej qhov rooj kaw no tsam peb tub sab lawm tuaj nyiag khoom. Pais ces ib pliag zoj mam li los. Ntxim saib leej heev rau qhov mas ua cog no mas qhov ncauj mas, xyov nws hais nws dab tsi npais npais xwb. Saib, neb hais ntawd ntshe nws twb pom peb tuaj os. Nws pom ntag. Leej kawg nkaus li yom. Pe kuv tso nej mam hais los. Ua tseem li pe thiab as. Nrov tsam pliag nws hnov ces nws cov pe. Tsis pe li na. Pe li no thiab lauj. Ces pe no yom. Pe mus no xwb. Ok. Muaj dab tsi hais los tau. Es kuv saib yaig, twb yog peb no kuv tsis zoo nyob, xav koj saib ib tug yaig kuv na ha. Ho kuv ces, ob no cas kuv nkees tag kev li, kuv pw ib pw xwb na es kuv xav tuaj saib os. Kuv ob hnub no kuv twb tsis muaj nrog tham li, kuv tuaj saib saib puas muaj nrog tham na ha. Nej yuav tsum tuaj tsaj los kuv saib, kuv thiaj paub tias nej txoj koob txoj hmoov mus rau qhov twg. Nkawd tseem ua lag luam thiab as. Leej twg ua ntej? Kuv. Ok. Ua ntej mas. Neb txav los ntej. Tau. Ok. Ib no xwb tau, koj phib mus tau. Phib a. Phib a. Xws li tus thib ib, tau cas tsis muaj nraug tham los dub tawv dhau lawm, kuv tsis tau mus thaj, yuav tshuaj los thaj thiaj muaj nraug tham. Xws li tus thib ob, nws cov plaub hau daj dhau lawm, kuv tsis tau mus cov yas cov plaub hau dub dua thiaj li tu nyab. Xws li tus thib peb, tos koj nkees nkees os, twb raug tus dab tub nkees os. Yog xav kom zoo ces koj mus txog tsev koj hais kom koj niam koj txiv muab ib tug npua ua nab kho koj, rov tsum hu kuv mus kho thiaj zoo. Lus muaj li no xwb, nej mus tsev tau. Zaum no yuav tau taub hau npua noj. Pw toj thiab puas muaj ne koj saib. Ntshe yog niag yawm saub ntawd hais, cov plaub hau daj thaum dub. Ho kuv ces nws hais tias kuv tawv ntshe kuv tus me nyuam tshuaj thaj dawb. Hais tias ho kuv ntshe yeej yog tim thiab, ntshe kuv txog tsev ces kuv txiv nab kho kuv thiab tuaj mus hu tus yawm saub tuaj kho ntshe kuv zoo. Li ntawd mas.